Ewōr ta jān ālikin? Joḷọk bōd bwe enaaj ilo ije, clean-up committee bwe wōnṃaanḷọk im clear. Im chairperson eo juon, Tiros Kaiko. Food committee, Lisa Tijum, Ijojo. Im television. Ejjeḷọk wōnṃaanḷọk im wōnlaḷtak. Aolep opiij ro an Jemed kein doon department, im jen pād ie. Ak activity coordinator ro aer, im Carlton Jelian, im Daniel Boris. Daniel Boris. Jenaaj wōnlaḷtak wōt department eo an Christ Ambassador. Jouj im wōnṃaantak ñan ij kūr etaṃ. President eo ej Wōḷap Henry. Vice President Lanwe, Rani Lanwe. Secretary Jacob Morris. Treasurer Enrique Labuj. Activity Coordinator Barnabas Antipas. Im Activity Coordinator juon, Debrina Bill. Jen wōnlaḷtak wōt department eo āliktata, department eo an Good News. President eo an Good News ej Anselma Talije Jelikan. Vice President eo an Good News, kōrā in Deacon Nina Peter, ej eṃṃan. Secretary Tony Lanwe. Treasurer Akie Tipro. Activity Coordinator Enrique Lopez. Im Mine Picasso. Ak kaṃṃoolol Anij, jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ilo ad wōnlaḷtak wōt ilo iien kabuñ in. Jilkinḷọk naan armej. Ak kaṃṃoolol eok Anij. Kwe eo juon rikatakin. Rikatakin Jetōb Kwōjarjar, ña ij aikuj eok. Kōrā eo, ña ij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar. Kōjerbal kōrā eo āinwōt juon jate. Āinwōt juon tool in jerbal ñan kwe Anij. Ilo raan kein āliktata. Bar juon alen kōbōbrale kōrā eo kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar. Bwe en kōnono ilo wāween aṃ itok Irooj. Ilo wāween aṃ kōjerbale. Irooj ilo jota in. Ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk lọjilñim. Lọjilñin Jetōb. Bwe kōmin roñjake naan eo aṃ. Bwe ewōr lọjilñin. En roñjake naan eo Jetōb Kwōjarjar ej ba. Ij jar kōn juon ak ruo. Ilo an ruuṃ in jota in Anij. Ejjañin ukeḷọk im ejjañin ukeḷọk Irooj im Ri-lọmọọr. Ij jar bwe Anij kwōnaaj uñūr būruon. Im bōktok ñan lọmọọr. Kaṃṃoolol eok kōn iien in aorōk kōpeḷḷọk Irooj. Ña ijaje wōt. Armej rein Irooj kwaar kāālōt er. Im raar kāālōt eok Irooj. Bwe ren jerbal ñan eok im kōṃṃan ankilaaṃ ilo raan kein rekkar. Juon alen, naan eo emour, naan eo ejerbal, naan eo ekajoor, ij jar bwe en ejjeḷọk ḷaḷ in mour ko aṃ. Ejjab kōn aō kajoor, ejjab kōn aō maroñ, ak kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar. Im armej ro an Anij jen ba amen ippān doon. Amen. Jen leḷọk bwijin ñan Jisōs. Joshua 25 jebta. Ikōṇaan kōjerbal eoon kaṇe jilu. 14, 15, im 16. Ijoke eoon eo ej itok theme. Naan ṇe an eklejia in ilo 2024. Joshua 25:15. Ewōnṃaanḷọk im riit, ij riit jān ukok eo an ḷōḷḷap eo. Ej ba, innām kiiō koṃwin mijak Jeova im karijeran ñan e ilo jiṃwe im ṃool. Joḷọk anij an ro jiṃṃaer raar jerbal ñan e ilo ruweba jabu eo kab ilo Ijipt. Ak koṃwin jerbal ñan Jeova wōt. Ikōḷaak ñe koṃij ḷōmṇak nana bwe koṃwin jerbal ñan Jeova, koṃwin kāālōt rainin wōn eo koṃ naaj jerbal ñan e. Eḷaññe anij an ro jiṃṃaer raar jerbal ñan e ilo ruweba jabu eo, ak anij an ro ri-Amor ro koṃij jokwe ilo āne eo āneer. Ak kōn ña im ro nukū kōm naaj jerbal ñan Irooj. Naan eo ilo jota in ñan kōj im eḷaptata ri tōl rein, Anij ear kāālōt er ṃokta jān ḷoñtak ko an laḷ. Im raar kāālōt er jerbal ñan Anij im mour ñan Anij im kōṃanṃan ankilaan Anij ilo mour ko aer. Eñin unin aer pād ijin ṃaan. Kōnke eñin kāālōt eo aer bwe ren jerbal ñan Irooj. Naan eo ilo jota in jān Joshua 25:15, ej bar wōnṃaanḷọk im riit ej ba, innām eḷaññe koṃij ḷōmṇak enana bwe koṃwin jerbal ñan Jeova, koṃwin kāālōt rainin wōn eo koṃ naaj jerbal ñan e. Eḷaññe anij an ro jiṃṃaer raar jerbal ñan e ilo ruweba jabu eo, ak anij an ro ri-Amor ro koṃij jokwe ilo āne eo āneer. Ak kōn ña im ro nukū kōm naaj jerbal ñan Jeova. Kajjitōk eo ilo jota in, kāālōt wōn eo kwōj jerbal ñan e rainin. Kaṃṃoolol Anij. Kajjitōk in ej itok ñan kwe kab ña. Ej itok ñan kōj kajjojo ilo jota in. Kāālōt wōn eo kwōj jerbal ñan e rainin. Joshua ej ba kōn ña im ro nukū kōm naaj jerbal ñan Jeova wōt. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Ilo 1 Tessalonika jebta 3, 1 eoon Paul ej jeje ḷọk ñan Timote kōn naan kaṇe ej ba, eḷaññe juon eṃṃaan ej lukkuun kōṇaan bwe en juon ri-tōl ilo eklejia an Jisōs, ej kāālōt jerbal eo eṃṃan. Ro jerbal ñan Irooj ke, juon jerbal eṃṃan. Ilo bar juon wāween ke, juon jerbal eṃṃan. Kaṃṃoolol Anij kōn ri-tōl rein rej jutak iṃaan, ak Jisōs eo jea kein ijin ṃaan. Kāālōt eo aer bwe ren jerbal ñan Anij im kōṃanṃan ankilaan Anij. Tallōt in mour kein aer ilo iiō in im iiō ko rej pād wōt āinwōt aer kar pād. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in. Jerbal in an Irooj ke ejjab pidodo. Aolep iien ña ij kōnono ke jerbal ñan Irooj ke ejjab pidodo. Elōñ kiiō, elōñ typhoon, elōñ ḷañ, elōñ problem, elōñ trouble, elōñ nañinmej, elōñ men ko reppen renaaj jelōt mour an juon armej eo ej kāālōt bwe en mour ñan Anij im jerbal ñan Anij. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in. Ikōṇaan rōjañ aolepen ri-tōl rein jota in kab kōjwōj ke jerbal ñan Irooj ke ejjab pidodo. Kwōj kāālōt juon jerbal eo me ej ukok kōn. Im kwōjeḷā, ej bōk sacrifice. Ej bōk wūjlepḷọk. Ej bōk leḷọk kōj make ñan Anij im ñan jerbal eo. Amen. Duteronomi jebta 6 im 5 eoon ej ba kwōn iọkwe Irooj aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ, kōn aolepen aṃ ḷōḷḷap, im jerbal ñan e kōn aolepen aṃ kajoor. Amen. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in. Kāālōt eo aer bwe ren jerbal ñan Irooj. Amen. Eḷaññe juon eṃṃaan ej lukkuun kōṇaan bwe en juon ri-tōl ilo eklejia, ej kāālōt jerbal eo eṃool ḷōmṇak. Kāālōt eo bwe en kōṃṃani men ko reṃṃan, remejaja, rolibo ilo jerbal eo an Irooj. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in, āinwōt ij ba, ilo jota in ke jerbal ñan Irooj ke ejjab pidodo. Eḷaññe jabdewōt ej jerbal ñan Irooj im ejjab ioon men ko reppen, emaroñ decline. Kōnke Baibōḷ ej ba aolep ro rej jerbal ñan Irooj ke renaaj ioon apañ, renaaj ioon eñtaan, renaaj ioon mālejjoñ, renaaj ioon men ko reppen ilo mour in jerbal ñan Irooj. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Kāālōt wōn eo kwōj jerbal ñan e rainin. Im kaṃṃoolol Anij. Ewōr emān men ko rej aikuj in pād ilo mour an juon ri-tōl ikar lale ilo naan in Irooj. Im ikōṇaan bōktok ñan ri-tōl rein, im ikōṇaan bōktok ñan kōjwōj bwe kōjwōj en lale ippān doon im katak ippān doon im kakeememej doon ilo jota in. Kāālōt wōn eo kwōj jerbal ñan e. Bar juon alen, jerbal in an Irooj ke ejjab pidodo. Jerbal ñan Irooj ke ej im pen. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Men eo ṃoktata jej aikuj in bwe en pād ilo mour an juon ri-jerbal ñan Anij, ñe kwōj kāālōt bwe kwōn jerbal ñan Anij, aikuj obrak kōn lañlōñ. Amen. Jej aikuj in obrak kōn lañlōñ. Iar ba emaroñ buñ kiiō im typhoon im ḷañ ko reḷḷap, enaaj waḷọk ñan mour an juon eo ej mour ñan Anij im jerbal ñan Anij. Ak eḷaññe eobrak kōn lañlōñ ilo mour eo an, enaaj jutak im pen. Amen. Eban ebbeer, eban kōmmālik, eban give up, enaaj wōnṃaanḷọk wōt jekdọọn ta eo ej waḷọk ñan mour eo an. Amen. Jej aikuj obrak kōn lañlōñ ilo mour ko ad. Juon iaan men ko leen Jetōb ruwatimjuon, lañlōñ. Iọkwe lañlōñ. Amen. Ñe kwōkōṇaan bwe kwōn jutak im pen kōnke ijubōr ilo jerbal ñan Irooj, ekwe kwōj aikuj in obrak kōn lañlōñ eo an Jeova. Nehemaia, juon eṃṃaan eo ekar kōṃṃane jerbal an Irooj, jerbal eo ekar jab pidodo, jerbal eo ekar kōṃṃane ejjab pidodo, kalōk kōroro ilo Jerusalem, building ko lowaan kōroro ilo Jerusalem, mile ilo mile, kōpakpakin im ḷapin, ak Nehemaia ear kōṃṃane. Ekar jab pidodo, elōñ naan in kabbweer. in jipak. Ear wōnṃaanḷọk kōn juon jikin kilōklōk, Libai ear kōṃṃane 52 raan. Eḷak kōmeḷeḷe ko relukkuun, lukkuun jeḷā kaṃtō, relukkuun jeḷā president, relukkuun jeḷā mayor, kōrōk, rej kōṃṃan im allōñ im kōrọọl. Ak Libai ear kōṃṃane ijin 52 raan. Kajjitōk eo ej ba, elōñ naan in kappeel eok, elōñ naan in kōmmejān, elōñ naan in kōḷmānḷọkjeṇ, elōñ naan ko raar waḷọk, ak Libai ekar jutak ippān, im ekar kōtōprak jerbal eo, im ear kadedeḷọk jerbal eo, kōnke ear obrak kōn lañlōñ eo an Jeova. Libai 5:14 ej ba lañlōñ eo an Jeova ej aō kajoor. Amen. Lañlōñ eo an Jeova ej aō kajoor. Eñin unin an kar Nehemaia kadedeḷọk jerbal eo, im kaṃōj jerbal eo, im kōtōprak jerbal eo, kōnke ear kōn lañlōñ eo an Jeova. Amen. Kōnke jej obrak kōn lañlōñ eo an Jeova, ejjab men in kabbweer eok. Ejjab men in kōḷmānḷọkjeṇ. Ejjab men in kōmmejān. Enaaj kōjjerak kōj jān ad kōṃṃane jerbal. Amen. Paul jeje ñan Tessalonika, ilo jebta 5 kab 7, 11 eoon. Ej ba koṃwin lañlōñ iien otemjej, im ij bar ba koṃwin lañlōñ. Amen. Kwōjeḷā Paul, juon eṃṃaan eo ekar jab iioon men ko reppen. Ekar jab pioro. Juon eṃṃaan eo ekar jutak ippān. Ak naan ṇe an, koṃwin lañlōñ iien otemjej, im ij bar ba koṃwin lañlōñ. Ear obrak kōn lañlōñ. Ekar jab pidodo. Ijoko jikin ko raar likūt ilo an prison. Raar deñḷọke, raar kōmeḷeḷe, ekar rup wa ko waan ilo lọmaḷo. Ak ekar ke give up, ekar ke bweer, ekar ke kōmeḷeḷe, ekar jab. Etke? Ear obrak kōn lañlōñ. Ij bar ba juon alen, opija ro, brother rein, tikōn rein, kōrā tikōn rein, obrak kōn lañlōñ. Jej aikuji lañlōñ eo an Irooj ñan mour ko ad. Bwe jen maroñ in kōṃṃan tōprak im kadedeḷọk jerbal eo, im kōṃṃan jerbal eo en well done. Jerbal eo en development. Eban development eḷaññe jej give up, eḷaññe jej ebbeer, eḷaññe jej kōmeḷeḷe. Amen. Hallelujah. Ak ej bōk obrak kōn lañlōñ. Kein karuo ilo jọteen in rainin, kāālōt wōn eo kwōj jerbal ñan e rainin. Kaṃṃoolol Anij ij ba, ri-tōl rein rej pād ijin ṃaan, rekar kāālōt bwe ren mour ñan Anij im jerbal ñan e. Ilo kein karuo ilo jọteen in, ejjab obrak kōn lañlōñ wōt, ak jej aikuj in armej in jar. Jej aikuj in armej in jar. Juon iaan slogan ko an Regina rej ba eḷap jar, eḷap kajoor. Edik jar, ejjeḷọk kajoor. Eḷap jar, eḷap kajoor. Edik jar, ejjeḷọk kajoor. Im ñe ejjeḷọk kajoor, jiltanji. Ejjeḷọk men jemaroñ kōṃṃane. Kwōlo ke jej aikuji Anij. Jej aikuji kajoor eo an Anij ñan mour ko ad. Ñe ejjeḷọk kajoor, ñe ejjeḷọk wōnṃaanḷọk, ejjeḷọk tōprak, jabōn kōṃṃane kōn kajoor ko ad. Kōn men in, jej aikuj in armej in jar. Ejjab eñin men eo Jisōs ear ba ñan kaḷoor ro ke? Matu 17, jebta 41 eoon. Koṃwin ekkal im jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kakōḷ an ekōṇaan ak kanniōkin ṃōjṇọ. Bar juon alen, bōtōktōk im kanniōk rebane. Ej juon bōtōktōk im kanniōk enaaj jutak ippān. Amen. Jej aikuji Anij. Jej aikuji kajoor eo an Anij ñan mour ko ad. Im ej bōk jar. Eṃṃaan im kōrā, jiroñ im likao in jar bwe jen kajoor in dibuk men ko reppen im wōnṃaanḷọk ilo jerbal in Anij. Amen. ilo men in, ejjab kobrak kōn lañlōñ wōt, ejjab armej in jar wōt, ak jej aikuj in pād ilo Kraist. Adam tok ippān Kraist. Ekkejel ippān Kraist. Ekkal ippān Kraist. Bwe jen jutak ippān ñe ej ubōr. Kōṃṃan tōprak, wōnṃaanḷọk, ejjeḷọk peer, ejjeḷọk kōrā, ejjeḷọk peer. Wōnṃaanḷọk wōt. Pād ilo Kraist. Ejjab eñin men eo Jisōs ear ba ñan ri-kaḷoor ro. 15 jebta in bok in Jon Gospel, 4 eoon. Jisōs ear ba naan kein. Ña vain, koṃ rato. Jar eo ra ej pād ilo vain eo, emaroñ e men otemjej. Jabdewōt ra ej ekkejel, dāpdep, atartar ippān vain eo, emaroñ e men otemjej. Amen. Paul ej ñan ri Pilippai 4 jebta 13, imaroñ kōṃṃan men otemjej ilo Kraist Jisōs eo ej kakajoor eō. Amen. Ḷọk Paul, juon eṃṃaan eo eobrak kōn jeḷāḷọkjeṇ. Ekar jikuuḷ ilo jikuuḷ ko ilo Tarsus. Im ekar bōk degree ko reḷḷap. Im ekkar ñan bwebwenato, enaaj kar bōk jikin Gamaliel ilo jikuuḷ ko reḷḷap ilo Tarsus. Ak ekar jab ba kōn aō mālōtlōt, kōn aō jeḷāḷọkjeṇ, kōn aō kajoor, imaroñ kōṃṃane jerbal eo. Ekar ba imaroñ kōṃṃan men otemjej ilo Kraist Jisōs eo ej kakajoor eō. Amen. Ekkejel, dāpdep, atartar, pād ilo Kraist, pād ilo Kraist, jemaroñ kōṃṃan tōprak. Amen. Kōṇaan bwe jerbal eo an en bōkḷọk, pād ilo Kraist. Jisōs ear ba ñan Piter, Piter, kwe Piter, im ioon ejṃaan eo, inaaj kalōk aō eklejia, im aor ko an Hedis reban anjọ ioon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan er. Kwe Piter, im ioon ejṃaan eo, inaaj kalōk aō eklejia, im aor ko an hell reban anjọ. Amen. Ri-kautiej eo bwe en kọọt im ṃōn im kọkkure. Jisōs ej ba iar itok bwe ren bōk mour. Aet, mour eo ej epḷọk. Amen. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in. Pād ilo Kraist. Bwe kwōn kōṃṃan tōprak. Bwe jerbal eo kwōj kōṃṃane kōn Anij en bōkḷọk. Ej aikuj pād ilo Kraist. Āinwōt iar ba iban bōk ilo juon iien aetok. Kaṃṃoolol Anij. Bwe itōpar point nōṃba 4. Im point nōṃba 4, ilo jota in āliktata ñan ri tōl rein, ñan kōj wōj, kōj wōj kar kobaḷọk, āliktata, jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jete ej tōmak? Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Bwe Jetōb Kwōjarjar en operate, bwe Jetōb Kwōjarjar en jerbal ilo mour ko ad. Bar juon alen, jemane, jemane kōn bōtōktōk im kanniōk. Jej aikuji Anij Jetōb Kwōjarjar ñan mour ko ad bwe jen kōtōprake jerbal eo ej ukok pen. Jerbal in an Irooj ej ukok pen. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar eo an Anij ñan mour ko ad. Jisōs ear ba, ña ij ilọk, ak Anij enaaj jilkintok Jetōb Kwōjarjar. Eñin kalliṃur eo ñan eklejia eo an Anij ilo raan in āliktata. Im bar juon alen, aolep eklejia eo an Anij ilo raan in āliktata, ri-jerbal ro an Anij ilo raan in āliktata, jej aikuji Jetōb Kwōjarjar eo an Anij ear kalliṃur kake, bwe jen obrak kake, bwe jen jeṃḷọk kake, bwe jen maroñ kōṃṃane jerbal eo im kōtōprak jerbal eo an Irooj ilo raan in āliktata. Jerbal jebta 1 8. Ak koṃ naaj bōk kajoor ñe eṃṃan Jetōb Kwōjarjar itok iomi, koṃij kōnnaan ilo Jerusalem, Judia, Samaria, ñan ijoko rūttoḷọk tata ilo laḷ. Amen. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar an Anij. Jeban kōṃṃane jerbal eo kōn kōj make, kōn jeḷā ilo mour ko. Ejjab eñin men eo Zechariah ej ba ke. Zechariah ear kōnono ñan King Zerubbabel. Bōlen King Zerubbabel ear ḷōmṇak emaroñ kōṃṃane kōn e make. Emaroñ kōṃṃane kōn kajoor eo an make. Emaroñ kōṃṃane kōnke elōñ uwaan sariep. Emaroñ kōṃṃane kōnke ewōr uwaan wōs. Emaroñ kōṃṃane kōnke elōñ an ri tariṇae. Ak Zechariah ej ba ñan Zerubbabel, ilo Zechariah 4 jebta im 6 eoon. Ejjab kōn aō kajoor, ejjab kōn aō maroñ, ak kōn an Anij Jetōb Kwōjarjar. Ejjab kōn aō kajoor, ejjab kōn aō maroñ, ak kōn an Anij Jetōb Kwōjarjar. Not by might, nor by power, but the Spirit. Hallelujah. Ejjab kōn aō kajoor, ejjab kōn aō maroñ, ak kōn an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ejjeḷọk juon emaroñ tackle jerbal in an Irooj ñe ejjeḷọk Jetōb an Anij ilo mour. Kaṃṃoolol Anij kōn jeḷāḷọkjeṇ. Kaṃṃoolol Anij kōn peḷaak. Kaṃṃoolol Anij kōn maroñ. Kaṃṃoolol Anij kōn buñbuñ. Kaṃṃoolol Anij kōn aolep men kein rej bōk jikier ilo mour in. Ak ñe kwōj kāālōt bwe kwōn jerbal ñan Irooj, bwe aikuj obrak kōn lañlōñ, bwe aikuj juon armej in jar, bwe aikuj pād ilo Kraist, atartar ilo Kraist, ekkejel ilo Kraist, pād ilo ejṃaan eo, im obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, innām kwōmaroñ wōnṃaanḷọk. Amen. Ejjab eñin men eo ri-kaḷoor ro raar kōṃṃane. Koṃeañ ej jeṃḷọk im lale 4 jebta ilo bok in Jerbal kab 31 eoon. Ak ej ba raar kokwe ippān doon. Ṃokta jān aer bar tipaake, tōpeiaake, preach the gospel, kwaḷọk message eo ilo Jerusalem, Judea im Samaria, Baibōḷ ej ba raar jar, unin jar eo aer bwe ren obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ālikin aer obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, Baibōḷ ej ba ijo ear ṃakūtkūt, laḷ ear ṃakūtkūt, im obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, im rabōran, rabōran in preach the gospel. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Etke? Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ri-tōl ro, tikōn ro, deacon, officer, ak department kein, kōjwōj kajjojo, kōjwōj ej mour kōn Anij im jerbal kōn Anij, jeban kōṃṃane kōn kōj. Jeban kōṃṃane jerbal in an Irooj kōn kōj make. Jej aikuji Anij. Jej aikuji lañlōñ eo an Anij. Jej aikuji armej in jar bwe jen tōpar throne eo an Anij. Kōnke eñin ḷein communication eo bwe jen tōpar throne eo an Anij ej jar. Amen. Jar. Pād ilo Kraist im obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Jemaroñ kōṃṃane jar. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in. Ñe wōnṃaanḷọk im kwōj jeṃḷọkin naan in, ejjab aelōñ, ak kaṃṃoolol Anij. Ij tōmak ke ñe ekar wōr juon naan, jaar kōṇaan roñjake, ri-tōl rein raar kōṇaan roñjake, im ej set ñan ri-tōl rein, eo eñin naan. Kāālōt, wōn eo kwōj jerbal ñan e? Kōn ña im ro nejiṃ, kōm naaj jerbal ñan e. Kāālōt eo an officer in jiṃṃaan, eo bwe ren jerbal ñan e. Meñe ej kab pen, ak kāālōt eo aer bwe ren jerbal ñan e. Ij rōjañ aolep ri-tōl rein, jej aikuj obrak kōn lañlōñ eo an. Jej aikuj eṃṃaan im kōrā, jiroñ im likao im jab, im jej aikuj in ekkejel im dāpdep im atartar im ekkal ippān Kraist. Im āliktata, jej aikuj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. 133 Sam, 1 ñan 3. Lo enañin eṃṃan im men in kaṃōṇōṇō. Eḷaññe ro doon Anij rej koba ippān doon juon wōt bōro, ej ba āinwōt whale eo ettoor ilo bōran aran. Ijo Anij ej kaiki an jeraaṃṃan aer mour indeeo. United we stand, divided we fall. Amen. Ippān doon ewōr kajoor. Ippān doon jemaroñ kōṃṃan tōprak. Ippān doon eutiḷọk kōjeraaṃṃan jān tūroon eo an Anij. Jemes ej ba ilo 1 jebta 1:31, aolep jeraaṃṃan rej wōnlaḷtak jān tūroon eo an Anij. Jekōṇaan ke bwe jen jeraaṃṃan? United we stand. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ibar bar wōnṃaanḷọk ilo jọteen. Jemaroñ bar wōnṃaanḷọk. Deacon Mac Bridget, ministry eo an Stuart Jet, Deacon Joshua Lorich, ministry eo an housing, Deacon Danny Abija, ministry eo an usher, Deacon Brian Peter, worship, Deacon Connie Jota, ministry eo an Christian education, Deacon Edward Kapimeto, ministry eo an transportation, Jesu, ministry eo an maintenance. Secretary, kōrā in Deacon Roma Lorich. Treasurer, kōrā in Deacon Teresia Abija. Music department, coordinator, Andrea Dibach. Vice coordinator, Daniel Isota. Secretary, Al Lena. Thomas, Treasurer, Shirley Chukwa. Emaroñ kajjitōk ippān ri-kaki Mato. Emaroñ itok jar kōj. Deacon rein kab music department. Koṃṃool tata, jenaaj jar. Kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok, Anij ḷapḷap Jememej ilañ. Kaṃṃoolol eok kōn naan eo kōm ar roñjake im ededeḷọk am roñjake, Anij. Kiiō ilo awa in kōmij itok bwe kōmin itōn kapit deacon rein, kōn aolep ṃan in im ri-jeje, koba music department, Anij. Kōmij reiwōj ñan eok, kile eok im kaṃṃoolol eok, Anij. Ibwiljin eṃṃaan im kōrā rein, im ilo am kar joḷọk eḷap iien ilo jar im jitōnḷọk alikkar, Anij, ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn deacon rein, ro rej uwaan board eo an eklejia in, ḷak eban pidodo ñan er. Kōm ar roñjake ke eḷaññe kōm naaj ippān doon, enaaj wōr tōprak, enaaj wōr wōnṃaanḷọk. Kōn men in ñan jar kōn aolep deacon rein, baaṃle kein aer. Kōrā in deacon rein, ñan jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan er im jipañ er, im leḷọk ñan er mālōtlōt, im leḷọk ñan er kajoor, Anij. Kōṃṃan bwe ren jitōñ, renaaj jutak ilikin rikaki ñan kōṃṃane jerbal eo aṃ, Anij, bwe jerbal eo aṃ en dedeḷọk ilo eklejia in. Kaṃṃoolol eok kōn ri lale ṃani, juon jerbal eo ejjab pidodo, juon eo ej record aolep ṃani, im kọkoṇ aolep ṃani kein. Jemem ilañ, ñan jar bwe kwōn leḷọk ñan e mālōtlōt im bar kajoor im kōjeraaṃṃan e im jipañ e ilo an kōjparok ṃani kein an eklejia in. Kaṃṃoolol eok kōn ri jeje, ñan jar bwe kwōn bar leḷọk ñan e mālōtlōt. Juon eo ej bar record aolep ṃakūtkūt im record aolep minit ko an eklejia in. Ñan jar bwe kwōn leḷọk ñan e mālōtlōt. Music department, āinwōt department eo ej bōkwaj kōm ñan iṃaan tūroon eo aṃ, Anij. Kōṃṃan bwe en jet ro renaaj tōl kōm ilo iien kabuñ im ilo iien nōbar, Anij. Kōṃṃan bwe kwōnaaj leḷọk ñan er mālōtlōt, eḷaptata ñan er Jetōb Kwōjarjar aṃ. Bwe ilo iien aer naaj tōl, Irooj, ñan jar bwe en jet iien ko renaaj kōjeraaṃṃan, im jet iien ko kwōnaaj lotok kōm im kōjeraaṃṃan kōm, Anij. Bar juon alen ña ij lewōj aolep deacon rein, kōrā in deacon rein, kōrā jar, Anij, jerbal kein aer, ministry kein aer, raar kōllaajrak, Anij, ñan jar bwe kwōn jipañ er im kakajoor er. Music department barāinwōt. Ilo etan Jemān, im Nejin, im Jetōb Kwōjarjar aō. Koṃṃool. Amen. Ñan jitōk ippān department kein ruo. Eo eṃṃan counselor kab youth department. Eo eṃṃan counselor, president, kōrā in deacon. kōn laḷ in ta prison. Vice President, Grand Deacon Tracy Abisa. Secretary, Grand Deacon Ronald Ernest. Treasurer, Selina Tibro. Activity Coordinator, Grand Deacon Takin Minnesota. Im Mine Pekasme. Welcome Committee, Chairperson, Brenda Antipas. Enke Lopez. Chair Committee, Nebok Morris. Grand Deacon Neil Kapinmeto. Clean Up Committee, Tony N. Nanoe, Tiro Kaiko. Food Committee, Chairperson, Lisa Kesu, im Telbi Henry. Good News Department eo, President eo, Aselma Tanije Selken. Vice President, Grand Deacon Mina Peter. Secretary, Tony L. Nanoe. Treasurer, Takje Tibro. Activity Coordinator, Enke Lopez. Im Mine Pekasme. Kōrā in rikaki, Wōjmi, kwōmaroñ ke, Wōjmi, kwōmaroñ ke wōnṃaantak. Wōpija rein an PK im Good News. Koṃṃool Irooj. Im ñan roñjake, eban pidodo. Kate wōt koṃeañ juon kōjparok ilo jerbal. Jen wōnṃaanḷọk im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Anij eo eutiej im ḷap. Anij eo ej karōk iien otemjej eo an plan eo juon iien eṃṃan. Bwe kōmin itok bwe kōmin witness e ri jerbal rein repojak in jerbal ilo field in ejjab pidodo Anij. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn mour kein aer Anij. Kōm ar roñjake ke eban pidodo Irooj Anij ilo men ko reperan ej ioon. Kōmij jab maroñ āinwōt kōm armej kain in kōm bōtōktōk ñan jar kōn wōrwōr er, kōmaroñ er, leḷọk ñan er kajoor bwe ren maroñ in jutak, jutak juṃae ta ko repojak in waḷọk ioon ilo iiō in, im repojak in wōnṃaanḷọk im kōṃṃane jerbal in Anij. Ij jar kōn aolepen ri tōl rein bwe kwōnaaj leḷọk ñan er peran im kajoor, eḷaptata kotak er kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Jetōb Kwōjarjar eo aṃ enaaj pād ippāer im tōl er bwe en jab er eo renaaj tōl Anij, kwe eo kwōnaaj tōl ilo mour kein aer bwe ren kōṃṃane jerbal eo im en wōr tōprak ilo jerbal eo, en kwe eo Anij kwōnaaj tōl er im eḷaptata kwōnaaj kotak mour kein aer. Ij jar bar juon alen bwe kwōnaaj pād ippāer im kōṃṃan bwe tōl eo aer en itok jān kōṇaan eo aṃ im en jab itok jān kōṇaan eo an armej, kōnke kōm armej ri likjab. Ak ña ij jar bwe kwōnaaj pād ippāer im leḷọk ñan er tōl eo ekajoor jān kwe Anij. Bar juon alen kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Department an Central Main Road im Christ Ambassador. Central Main Road Department Officer, President Deacon Mac President, Vice President Deacon Tani Abisa, Secretary Deacon Justin Rodriguez, Treasurer Deacon Frank Peter, Activity Coordinator Alvin Jelian, im Daniel Boris. Christ Ambassador Department Officer, President Melody Henry, Barnabas Antipas, im Severina Bill. Jouj im jutak, imaroñ ke kajjitōk ippān rikaki in Ṃatta Juon, rikaki Charlie, bwe en wōnṃaanḷọk im etal iṃōn opiij eo. Deacon Mac, kwōmaroñ ke jibweḷọk Charlie? Hallelujah. Koṃṃool kōn letok in. Ṃokta jān jar kōṇaan clear jet naan ko me iar roñ ke rej jino kōn ña, kōn ta in iar kōṃṃane. Ejjab ña ak Kraist eo ear lead bwe jen maroñ in tōpar ta in ej bōk jikin kiiō. Jen jar. Irooj am Anij, bar juon alen eko ioon aolepen meḷeḷe ko raar bōk jikier jān jinoin ñan kiiō. Im kōmij itok ilo ṃōttan in kiiō me ej bōk jikin. Ippān rein, kōmij itok im kajjitōk. Ak ilo karōk ko aṃ, eṃōj an bōk jikin ṃokta jān am maroñ kōṃṃane iien in. Ij jar im kajjojo Irooj, ṃoktata bwe ren kōṃṃan bwe eṃōj an bōk jikin ilo mour im ilo būrueir. Ak bar juon alen, kōkāāl ruuṃ eo ṃōntata im eṃōj an bōk jikin ilo mour kein aer bwe en ijoko ej pād ie im mour ie. Ear ejjeḷọk ruuṃ ñan e ilo iṃōn Ruwamāejet. Ak bar juon alen, kōmij koba ippān doon kajjojo ijin bwe kōmin kobaḷọk ippāer im kōṃṃan bwe en āinwōt in. Ejjeḷọk juon men jej kōnono ak kōmij epidodo. Kwe Anij, ilo naan ko aṃ, kwōj jiroñ kōm Anij eo me eban oktak. Jisōs Kraist ej āinwōt juon inne, rainin, im iien eo ej itok. Kōmij lo elōñ men otemjej im rej bōk jikier im rej oktak jān iien ñan iien. Ak koṃṃool bwe ejjeḷọk men ej jiroñ kōm ke kwōnaaj oktak. Ña Anij ij jāmin oktak. I am God, I change not. Bar juon alen, koṃṃool bwe ñe en kar jab kwe, innām eban kar āindein. Kōpooj eṇ eḷaptata bwe ri tōl ro me repojak, emour jet men ko me repojak in kwaḷọk ñan kōm im jiroñ kōm bwe ta ko kōmin kōṃṃane. Jān kwe ñan er im jān er ñan kōm bwe kōmin maroñ pojak bwe ewōr juon naan kwaar ba im ejjañin bōk jikin, ak naan ko aṃ reṃool, ejjeḷọk naan ebōd, kwōnaaj bar itok. Juon wōt men ej pād kōttar ej itok eo aṃ im jipañ kōm kajjojo ilo jabdewōt wāween. Im pastor rein aṃ rej pād ijin ṃaan kiiō im pojak ñan aer ilọk im kwaḷọk ta eo kwō kōṇaan bwe ren ba. Ikijjeen kōnono jān throne in jouj eo aṃ, koṃṃool bwe ejjeḷọk men enaaj jab ippān.